Selamat pagi, salam sehat dan penuh semangat untuk sahabat semuanya. Selamat bergabung di channel kami, Tips Bugar Lansia. Saya Sadewo, seorang praktisi yang berfokus pada kesehatan dan kesejahteraan para lansia. Izinkan saya bertanya langsung kepada Anda. Siapa di antara Anda yang saat ini tengah merasakan derita batuk yang tak kunjung reda? Jika Anda mengacungkan tangan, ketahuilah bahwa saya benar-benar memahami perasaan Anda. Saya tahu betul betapa tersiksanya ketika batuk menyerang, terutama pada usia kita. Batuk bukan sekedar rasa gatal di tenggorokan. Ia adalah gangguan nyata yang merampas kualitas tidur, membuat makan terasa tidak nyaman, dan bahkan membatasi interaksi Anda dengan keluarga. Kondisi ini seringkali membuat kita merasa lemah dan khawatir. Namun Anda tidak perlu cemas lagi. Hari ini, saya telah menyiapkan sebuah solusi alami yang telah teruji. Saya akan membagikan kepada Anda 7 obat herbal ajaib, kekuatan alam yang luar biasa, yang secara efektif dapat meredakan, melawan, dan membantu menyembuhkan batuk pada kelompok usia kita. Saya mohon Anda untuk tetap bersama saya dan menonton video ini sampai selesai, sebab hanya dengan menyimak seluruhnya, Anda akan mengetahui apa saja ke-7 ramuan ajaib ini, dan bagaimana cara terbaik mengolah serta mengonsumsinya agar hasilnya maksimal. Sebagai salam perkenalan, sebelum kita menyelami rahasia ini, mari kita saling mengenal. Saya sedang siaran dari Jakarta. Anda sendiri menonton video ini dari kota mana? Silahkan tinggalkan jawaban Anda di kolom komentar di bawah. Baik, sahabat sehat, mari kita langsung masuk ke daftar rahasia alami kita. Obat herbal ajaib yang pertama, yaitu jahe merah. Mengapa jahe merah? Sederhana saja, jahe merah adalah penghangat alami nomor 1 yang dapat Anda temukan di dapur. Saat batuk menyerang, terutama batuk yang terasa kering atau batuk berdahak akibat masuk angin, tenggorokan kita seringkali terasa gatal, dingin, dan meradang. Jahe merah ini mengandung zat alami yang memiliki kemampuan luar biasa untuk mengurangi peradangan atau kemerahan pada saluran napas Anda. Sensasi hangat yang ditimbulkannya seketika memberikan kenyamanan, seolah-olah sedang menyelimuti tenggorokan Anda dari dalam. Melawan peradangan dengan senyawa alami. Kekuatan utama jahe merah terletak pada senyawa yang dimilikinya, yang bekerja seperti pemadam kebakaran kecil dalam tubuh. Senyawa ini dikenal dapat membantu menenangkan sel-sel yang iritasi akibat batuk yang terus-menerus. Selain itu, jahe merah juga memiliki peran penting sebagai pendukung sistem kekebalan tubuh kita. Dengan mengkonsumsi jahe merah, kita tidak hanya meredakan gejala batuk, tetapi juga membantu tubuh kita membangun pertahanan yang lebih kuat untuk melawan virus atau bakteri penyebab batuk. Ini adalah pendekatan dua arah, meredakan batuk sekaligus menguatkan pertahanan, menjadikannya pilihan ideal dan menyeluruh bagi kita para lansia. Bagaimana cara terbaik mengkonsumsi jahe merah ini, Pak Sadewo? Caranya sangat mudah. Ambil beberapa potong jahe merah sekitar 2 hingga 3 ruas jari. Cuci bersih, lalu Anda boleh mengiris tipis atau sekadar menggepreknya. Kemudian, rebus potongan jahe tersebut dalam 2 gelas air hingga airnya agak menyusut dan aroma jahenya tercium kuat. Setelah air rebusan menjadi hangat, saring airnya dan minumlah secara perlahan. Untuk meningkatkan khasiatnya dan menambah rasa, Anda bisa menambahkan 1 sendok teh madu murni. Minumlah ramuan jahe merah ini 2 hingga 3 kali sehari, terutama sebelum tidur untuk memastikan tidur Anda tidak lagi terganggu oleh serangan batuk. Ini adalah resep sederhana yang terbukti mujarab. Sahabat sehat Sadewo, mari kita lanjutkan ke ramuan ajaib kita yang kedua, kunyit. Mungkin Anda mengenal kunyit sebagai bumbu dapur yang memberikan warna kuning cerah pada masakan. Tetapi sesungguhnya, kunyit jauh lebih dari itu. Kunyit adalah salah satu obat penyembuh alami terbaik di bumi, dan ia sangat efektif untuk meredakan batuk yang disertai dengan rasa sakit atau radang di tenggorokan. Kunyit mengandung zat yang bekerja sangat kuat sebagai penenang peradangan. Jika tenggorokan Anda terasa gatal, panas, atau bahkan seperti ada luka kecil akibat gesekan batuk yang terus-menerus, kunyit adalah solusi yang tepat.
Keunikan kunyit terletak pada kemampuannya untuk bekerja tidak hanya sebagai pereda gejala, tetapi juga sebagai penyembuh dari dalam. Senyawa aktif dalam kunyit dapat membantu menenangkan lapisan mukosa di tenggorokan dan saluran pernapasan yang iritasi. Ini sangat penting, terutama bagi kita para lansia, karena proses penyembuhan jaringan tubuh kita cenderung melambat. Dengan rutin mengonsumsi kunyit, kita memberikan dukungan kuat kepada tubuh untuk memperbaiki kerusakan kecil yang disebabkan oleh batuk. Selain itu, kunyit juga bertindak sebagai pelindung yang membantu meningkatkan kemampuan tubuh kita dalam melawan serangan kuman atau virus yang mungkin memperburuk batuk. Lantas bagaimana cara mengonsumsi kunyit agar khasiatnya maksimal untuk batuk? Anda tidak perlu repot membuat jamu yang rumit. Cara paling mudah adalah dengan memarut sedikit kunyit segar, cukup 1 ruas jari saja, lalu campurkan parutan ini dengan 1 cangkir air hangat. Anda bisa menambahkan sedikit madu murni atau gula aren untuk memperkaya rasa. Tips penting dari saya, agar penyerapan zat baik dalam kunyit lebih optimal, tambahkan sedikit bubuk lada hitam ke dalam ramuan Anda. Ini adalah cara tradisional untuk memastikan tubuh Anda benar-benar bisa memanfaatkan semua kebaikan dari kunyit. Konsumsi ramuan ini 2 kali sehari dan rasakan perbedaannya pada tenggorokan Anda. Baik sahabat sehat Sadewa, kita masuk ke obat herbal ajaib yang ketiga, yaitu kencur. Jika jahe merah unggul sebagai penghangat dan kunyit handal sebagai pereda radang, maka kencur adalah pilihan utama saya untuk Anda yang menderita batuk berdahak yang sulit dikeluarkan. Batuk berdahak seringkali terasa sangat mengganggu, karena dahak yang lengket dan tebal membuat dada terasa berat dan pernapasan menjadi tidak lega. Kencur memiliki kemampuan istimewa untuk membuat dahak yang kental itu menjadi lebih encer, sehingga lebih mudah dikeluarkan saat Anda batuk. Efek ini membantu membersihkan saluran pernapasan kita secara alami. Kencur mengandung zat alami yang tidak hanya membantu mengencerkan dahak, tetapi juga memberikan efek yang sangat menenangkan pada tenggorokan dan saluran pernapasan. Kencur bekerja mengurangi kejang atau dorongan batuk yang tidak perlu, yang seringkali membuat kita kelelahan. Jadi, selain membantu mengeluarkan dahak, kencur juga memberikan jeda dan istirahat pada otot-otot dada dan tenggorokan yang sudah bekerja keras karena batuk terus-menerus. Dengan demikian, kencur memberikan rasa lega ganda. Saluran napas bersih dari dahak dan dorongan batuk pun berkurang. Ini adalah manfaat yang sangat penting untuk kenyamanan tidur dan istirahat Anda di malam hari. Lalu bagaimana cara mengolah kencur yang paling mudah dan efektif? Anda bisa membuat minuman sederhana dari kencur. Ambil beberapa ruas kencur, sekitar 2 ruas jari, cuci bersih, lalu parut atau tumbuk hingga halus. Campurkan kencur yang sudah dihaluskan ini dengan air matang hangat, lalu saring ampasnya. Sama seperti jahe dan kunyit, Anda bisa menambahkan sedikit madu murni atau sejumput garam dapur halus untuk meningkatkan rasa dan khasiatnya. Minumlah ramuan ini selagi hangat 2 kali sehari. Konsistensi dalam meminumnya akan sangat membantu dalam mengurangi dahak yang menumpuk. Kencur adalah bukti nyata bahwa obat terbaik seringkali adalah yang paling sederhana dan paling dekat dengan kita. Sahabat sehat Sadewo, kita tiba di obat herbal ajaib yang keempat, yaitu daun sirih. Daun sirih sudah lama dikenal dalam tradisi kesehatan kita sebagai tanaman yang sangat istimewa, terutama dalam hal kebersihan mulut dan tenggorokan. Mengapa daun sirih sangat bermanfaat untuk batuk? Karena seringkali batuk kita disebabkan oleh infeksi ringan atau kuman yang bersarang di area tenggorokan. Daun sirih mengandung minyak alami yang memiliki kekuatan luar biasa untuk membasmi kuman, virus, atau bakteri. Sifat ini kita kenal sebagai antiseptik alam yang kuat, menjadikannya pembersih alami yang dapat Anda andalkan. Saat kita batuk, iritasi dan luka kecil seringkali muncul di tenggorokan. Dan ini menjadi pintu masuk bagi kuman untuk semakin memperburuk kondisi kita. Daun sirih bekerja dengan cara membersihkan dan menyegarkan area tersebut. Dengan memanfaatkan air rebusan daun sirih, kita secara efektif mengurangi jumlah kuman yang menyebabkan peradangan dan infeksi. Ini adalah langkah pencegahan dan pengobatan yang sangat efektif.
Tidak hanya itu, aroma alami yang dikeluarkan oleh daun sirih juga memberikan sensasi lega pada saluran pernafasan, membantu hidung dan tenggorokan terasa lebih terbuka dan nyaman, sehingga batuk dan sesak pun dapat berkurang. Lalu, bagaimana cara menggunakan daun sirih untuk mengatasi batuk? Caranya sangat sederhana. Ambil beberapa lembar daun sirih yang segar, sekitar 5 hingga 7 lembar, cuci bersih, lalu rebus dengan 2 gelas air hingga mendidih dan airnya berkurang menjadi 1 gelas. Air rebusan ini dapat Anda gunakan dengan 2 cara. Cara pertama dan yang paling umum adalah menggunakannya untuk berkumur. Berkumurlah dengan air hangat rebusan daun sirih ini 2 hingga 3 kali sehari untuk membersihkan tenggorokan Anda. Cara kedua, bagi batuk yang cukup membandel, Anda bisa meminum sedikit air rebusan ini, tetapi pastikan rasanya tidak terlalu pekat. Daun sirih adalah solusi alami yang ampuh dan sangat dianjurkan untuk mendukung kesehatan tenggorokan Anda. Sahabat sehat Sadewo, mari kita beralih ke obat herbal ajaib kelima yang mungkin sudah sangat akrab dengan Anda. Madu murni. Madu murni, atau yang sering saya sebut sebagai emas cair dari alam, adalah salah satu pereda batuk paling lembut dan efektif yang bisa kita temukan. Anda mungkin bertanya, mengapa madu sangat manjur? Jawabannya terletak pada teksturnya. Ketika Anda menelan madu, ia akan melapisi tenggorokan Anda dengan lapisan yang lembut dan tebal. Lapisan ini berfungsi seperti perban alami, melindungi tenggorokan yang sedang teriritasi atau terasa gatal dari gesekan udara dan dorongan batuk selanjutnya. Efek pelapisan ini sangat cepat memberikan rasa lega. Kelebihan madu murni tidak hanya berhenti pada kemampuannya melapisi tenggorokan. Secara alami, madu mengandung zat yang bersifat antibakteri dan sedikit anti radang. Artinya, selain meredakan iritasi, madu juga membantu tubuh Anda melawan kuman yang mungkin memperparah batuk Anda. Manfaat terbesar lain madu, terutama bagi kita para lansia, adalah kemampuannya untuk membantu meningkatkan kualitas tidur. Batuk seringkali menyerang dengan hebat di malam hari, membuat kita sulit beristirahat. Berdasarkan pengalaman saya, mengkonsumsi madu murni sebelum tidur dapat menenangkan dorongan batuk tersebut, memungkinkan Anda mendapatkan waktu istirahat yang sangat dibutuhkan untuk proses penyembuhan. Untuk memanfaatkan khasiat madu murni secara maksimal dalam mengatasi batuk, saya menyarankan 2 cara. Cara pertama adalah yang paling sederhana dan paling efektif. Ambil 1 sendok teh madu murni, pastikan murni, dan telan perlahan-lahan tanpa dicampur apapun, terutama tepat sebelum Anda beranjak tidur. Biarkan madu bekerja melapisi tenggorokan Anda sepanjang malam. Cara kedua adalah dengan mencampurkan madu murni dengan sedikit air hangat dan perasan jeruk lemon atau jeruk nipis. Kombinasi ini tidak hanya memperkaya rasa, tetapi juga menambahkan asupan vitamin C dari jeruk untuk meningkatkan daya tahan tubuh. Ingatlah, madu murni adalah penawar yang lembut, manis, dan sangat kuat dalam melawan batuk membandel. Sahabat sehat Sadewo, mari kita teruskan ke obat herbal ajaib yang ke-6, yaitu jeruk nipis. Saya yakin, tidak ada dapur di Indonesia yang tidak memiliki jeruk nipis. Buah kecil berwarna hijau ini adalah gudang vitamin dan nutrisi alami, dan sangat penting dalam membantu tubuh kita pulih dari batuk. Fungsi utama jeruk nipis adalah sebagai peningkat daya tahan tubuh. Batuk, terlepas dari penyebabnya, selalu membuat sistem kekebalan tubuh kita bekerja ekstra keras. Kandungan vitamin C yang luar biasa tinggi dalam jeruk nipis adalah bahan bakar yang sangat dibutuhkan oleh tubuh kita untuk segera bangkit dan memulihkan diri. Selain sebagai penjaga kekebalan tubuh, jeruk nipis juga memiliki peran penting dalam mengatasi batuk berdahak. Jeruk nipis mengandung asam alami yang bekerja dengan sangat baik dalam membantu mengencerkan lendir atau dahak yang kental dan lengket di saluran pernafasan. Dahak yang tebal adalah salah satu pemicu utama batuk yang terus-menerus. Dengan mengonsumsi jeruk nipis, kita membantu tubuh melonggarkan ikatan dahak tersebut, membuatnya lebih mudah untuk dikeluarkan dan melegakan pernafasan Anda. Efek ini memberikan keringanan yang nyata pada dada, sehingga batuk menjadi lebih produktif dan tidak melelahkan. Lalu, bagaimana cara paling efektif mengonsumsi jeruk nipis untuk batuk? Saya akan membagikan resep tradisional yang sudah digunakan turun-temurun. Ambil 1 buah jeruk nipis, belah 2,
dan peras airnya ke dalam sebuah sendok. Kemudian, campurkan air perasan jeruk nipis ini dengan 1 sendok makan kecap manis. Atau jika Anda suka, ganti dengan madu murni. Perpaduan ini tidak hanya menyeimbangkan rasa asam, tetapi juga menambah khasiat sebagai pelapis tenggorokan. Konsumsilah ramuan sederhana namun legendaris ini 2 hingga 3 kali sehari. Kombinasi jeruk nipis dan pemanis alami ini adalah cara cepat dan teruji untuk mempercepat penyembuhan batuk Anda. Sahabat sehat Sadewo, kita telah sampai pada obat herbal ajaib kita yang terakhir. Namun, kekuatannya tidak kalah hebat. Bawang putih tunggal. Jika batuk Anda dicurigai kuat disebabkan oleh serangan virus atau bakteri, yang berarti batuk infeksi, maka bawang putih tunggal adalah senjata rahasia terbaik yang dapat Anda gunakan. Bawang putih, khususnya yang berbentuk tunggal, memiliki konsentrasi zat aktif yang sangat tinggi. Zat ini bekerja seperti tentara alami dalam tubuh kita, dengan kemampuan luar biasa untuk melawan kuman dan virus yang menjadi biang keladi di balik penyakit kita. Ini adalah cara yang agresif, namun alami, untuk membersihkan tubuh dari dalam. Kekuatan utama bawang putih terletak pada senyawa yang dilepaskannya ketika dihancurkan atau diiris. Senyawa ini bersifat sangat kuat sebagai antivirus dan antibakteri. Bagi kita para lansia, yang sistem kekebalannya mungkin tidak secepat saat muda, mengkonsumsi bawang putih tunggal secara teratur saat batuk dapat memberikan dorongan signifikan kepada tubuh untuk segera membasmi penyebab batuk itu. Penting untuk diingat, bawang putih ini lebih cocok digunakan ketika batuk Anda benar-benar disebabkan oleh infeksi, bukan hanya karena alergi atau iritasi ringan. Ia memberikan pembersihan mendalam yang membantu tubuh kembali ke kondisi sehatnya. Meskipun khasiatnya luar biasa, cara mengkonsumsi bawang putih tunggal ini harus dilakukan dengan hati-hati. Cara yang saya sarankan agar efektif namun tidak menyakiti lambung adalah ambil 1 siung bawang putih tunggal, kupas bersih, lalu parut atau tumbuk sedikit saja hingga zat aktifnya keluar. Jangan dimasak, karena panas akan mengurangi khasiatnya. Campurkan bawang putih yang sudah dihaluskan ini dengan 1 sendok teh madu murni. Madu akan membantu meredam rasa tajamnya, sekaligus melapisi tenggorokan Anda. Konsumsilah ramuan ini 1 hingga 2 kali sehari. Ingat, ini adalah ramuan yang kuat, jadi perhatikan respons tubuh Anda. Dengan ini, lengkap sudah 7 resep herbal ajaib dari alam yang bisa Anda gunakan untuk melawan batuk. Baik, sahabat sehat Sadewo, setelah kita membahas ke-7 ramuan herbal ajaib, izinkan saya memberikan beberapa tips cepat dan penting yang harus Anda terapkan untuk mendukung proses penyembuhan batuk. Tips pertama yang harus selalu Anda ingat adalah pentingnya cairan dan menjaga suhu tubuh. Ketika batuk, apalagi batuk berdahak, tubuh Anda membutuhkan banyak cairan. Minum air putih hangat secara teratur, sedikit demi sedikit, sangat membantu mengencerkan dahak dan menjaga tenggorokan tetap lembab, sehingga mengurangi rasa gatal dan iritasi yang memicu batuk. Selain itu, hindari paparan udara dingin secara langsung, terutama pada malam hari atau saat Anda tidur. Udara dingin dapat menyebabkan saluran napas kita mengerut dan memicu serangan batuk tiba-tiba. Jadi, pastikan tubuh dan tenggorokan Anda selalu hangat dan terhidrasi dengan baik. Tips kedua yang sering kali terlewatkan adalah kualitas udara di lingkungan rumah Anda. Perhatikan apakah udara di kamar tidur Anda terlalu kering. Udara yang kering dapat membuat batuk semakin parah karena mengiritasi selaput lendir yang sudah sensitif. Jika memungkinkan, gunakan pelembab udara atau letakkan baskom berisi air di kamar untuk membantu menjaga kelembapan ruangan. Selain itu, hindari paparan terhadap asap rokok, debu, atau bahkan parfum yang terlalu kuat. Zat-zat asing ini adalah pemicu batuk yang sangat umum, terutama pada kita yang lebih sensitif. Pastikan sirkulasi udara di rumah Anda baik, bersih, dan bebas dari alergen yang dapat memperburuk kondisi batuk Anda. Dan tips terakhir yang tak kalah penting yaitu memperhatikan teknik pernafasan dan prioritas istirahat. Saat batuk, tubuh kita mengeluarkan banyak energi. Oleh karena itu, istirahat yang cukup adalah obat yang paling mujarab. Jangan memaksakan diri untuk melakukan aktivitas berat saat batuk sedang parah. Selain itu, belajarlah teknik pernafasan perut yang lembut, bukan pernafasan pendek dan cepat, untuk membantu menenangkan saluran napas Anda saat serangan batuk datang. Ingat, ke-7 herbal yang saya sebutkan tadi hanya akan bekerja optimal jika didukung oleh istirahat yang berkualitas dan lingkungan yang bersih. Terapkan 3 tips ini bersamaan dengan konsumsi herbal,
dan Anda akan melihat pemulihan yang jauh lebih cepat. Sahabat sehat Sadewo, setelah kita membicarakan manfaat luar biasa dari ramuan-ramuan herbal, saya merasa sangat penting untuk menyampaikan sebuah peringatan yang harus Anda pegang teguh. Perlu dipahami bahwa segala bentuk pengobatan herbal yang saya jelaskan, termasuk ketujuh ramuan ajaib tadi, adalah upaya penunjang atau sebagai pertolongan pertama yang efektif untuk meredakan gejala batuk ringan hingga sedang. Semua ini bertujuan untuk mendukung kemampuan alami tubuh kita dalam penyembuhan. Namun sebagai seorang praktisi, saya harus tegas mengatakan bahwa pengobatan alami ini memiliki batasan, dan batasan itu harus kita hormati demi keselamatan dan kesehatan Anda sendiri. Lalu, kapan saatnya kita harus mengesampingkan herbal dan segera mencari bantuan dari dokter atau tenaga kesehatan profesional? Ada beberapa tanda yang tidak boleh Anda abaikan. Pertama, jika batuk Anda tidak menunjukkan perbaikan sama sekali atau bahkan memburuk setelah Anda mencoba pengobatan herbal ini secara rutin selama kurang lebih 1 minggu. Kedua, perhatikan gejala penyerta yang serius. Jika batuk Anda disertai dengan demam tinggi yang tidak kunjung turun, sesak napas yang membuat Anda kesulitan bernapas, atau rasa nyeri yang tajam di dada, ini adalah lampu merah yang harus segera direspons. Gejala-gejala ini mungkin menandakan adanya kondisi kesehatan yang lebih serius, seperti infeksi paru-paru atau masalah lain yang memerlukan penanganan dan obat-obatan khusus dari dokter. Prinsip saya sangat jelas, kesehatan Anda adalah yang utama dan keselamatan harus selalu didahulukan. Obat herbal adalah sahabat terbaik, tetapi mereka bukanlah pengganti diagnosis dan penanganan medis yang tepat. Selalu jadikan dokter sebagai rujukan utama Anda untuk mengetahui penyebab pasti dari batuk yang Anda alami. Jadi jangan ragu atau takut untuk berkonsultasi jika batuk Anda terasa tidak biasa atau memburuk. Gunakan pengetahuan tentang herbal ini sebagai pendukung, bukan sebagai satu-satunya solusi. Dengan sikap bijak seperti ini, kita dapat memastikan bahwa kita mendapatkan perawatan terbaik yang menggabungkan kearifan alam dan kemajuan ilmu kedokteran.